Chujeng Abirta Bangaphan Longle Pithek Thepu CM Kaning Jever Karbianglong Alongle 10,334 square kilometer Dolangma. Karbiakhai Ilongvet Kachingrom Thejia Phansi CCU Amhangkapathe. Congress Amailong Don Paro Isiaradum Congress along Kaching Bedon. Kardom Pini Adap Abirta long penili Sami Jilihan Sepi non Arjikta Birtang Tonpen. Karbianglong Autonomous Council Kacharipon Chief Executive Member CM Tuliram Ronghang Ahinpen Rat Amai Pialong Kaningje Ponver 10,334 square kilometer along Chujeng Badjer Anta Bangaphan Pionepu alongle Ahok Petpen Dojilangma. Ahok Karbianglong along ledang laki 10,334 square kilometer do. Bonda non lapu anadang dolangma. Jongsi dolang pulote alam penchotloma. Lapen jongsi avelo pulote kupia thesi avedetlo. Ahok Karbianglong along lapu an dopusita Meghalaya pen kilometer plisose nang parlo etlo. Lasonsi Nagaon District, Golaghat District, Lapen Nagaland State penabangke ningkan kang thim longle nang kepet ason kaching thoramu nang kedeng pensi Karbianglong along le bangke a kilometer nang parlo bomno. Lason thot si non malok Nagaland Administration ahin pen cherapdun bomsi Daldali Reserve Forest arlo ason kaching thorasai nang klem bomno. Bonta Karbianglong Autonomous Council atum penabangke Kivangji MLA election kate pahajia phansi along Maikido ansi dokhang jangno. Ahok kedamtang apor hut anke Nagaland aradatumsi longle kacharaya phan wangchot. Bonta nonabangke Nagaland Administration atumsi tame kithordun jok penajok JCB pen longle pacheklam ponno. La anchot kalisi Karbianglong pen Nagaland ahoy ang theke sompon along emate pillar sitame phorpon etan pinno. Bangso puthak Birta longsi Bokajan SDPO ACF lapen atoyan itum kikhang dun jiaphan adimalong palelo lapen ACP Dimapur West pentame nangchitong dono bonta Nagaland Administration pentame Assam Administration alam arjudor desi Assam Administration amekang denamatsi kaching thorasai klempon bomajok Karbianglong pen kikhang phedun atuma bangke langprong pensi nang chiroi nang koklo. Lasi Karbianglong ke theki dingatum sitami alam penchot kali asai ki claim chepaklang pona sonte mesenji kali pulote Karbianglong alongle kiver de japhan der delo dilai pen bijarongpi Karbianglong lai Convening Committee for Unification lake Komane Rachari Asongaphan ke pahaji kaparemji pura Komane lamthulam dokpen nangke toile amhang kapathekali Karbiakhaitum kisung thektik apor nangkele rokpen Karbiakhaitum ilongvet achetailong kachingrom thekje phansi lo charli aham phangasong ronga sarpen danglok risim kangtangki odatum ningke hang binongpen article 244A kapachunjia phansi amhang kapathek Sontha mangdenga kemang kapachun ponjia phansi kedamtang chiti niphai inkoi rahini arni diphu rongsopialong CCU amhang pathek pono Bangsolong hamphangasong kidoan ilongvet chingrumpen kachesong ajakong kapathera Karbiakhai akisung lapen longri kacherakom thekjia phan Hinia bangki Indian Constituency arana loalong kisung ponlor article 244A kipachon serak nangji lapen Karbi longri North Kachar Liberation Front atum Central Sarkar atumangbong kaching kiajak pading dipinra kipachun serak japhan prabjin pen kachingrum akenang sot pojoksi bangso song amhang pathek ponlupusi pherangke amailong CCU amhang kapathek angthek chepaklang radatum sitame kapre katum kethan kapamang hupona lama pangke manghudu nangni athe bangso song ahen penki Komane arachari asongaphan ke pahaidunji lapen Komane arachari asongaphan ke parandunji lapu phan kali lapen non kachari bom arachari asongatum alam taipende bangso asong amhang ke pathekali lake khaya phan ahok pet karjak thip asong binong pusi pherangke amailong KLNLF amaipu PDL pen ningje pon Jorobar piglo bangso alathe CCU pen kamatha ke ongdung je mani political party atum kachohoi kanchu CCU kidamma kethurma labang bolon itum ta arjulong lapen nilitum la sonman athe je CCU ke mani nang kitoy ba mane
nakapadok penjok sikitu lak ngitum labake kroyone labange kali CCU ke permanent kali jungjung malomso pancho kasi CCU ke hempre kami ke hang abang pu asong rajari asong aktu kan kiri atum cok CCU ke lasi permanent platform modoji hala bangso husi lake dangji lapen mania bang asal ani kaman mania bang asal matha bet pute hala bang ke political party atum kupine kacira blok ke do bang si kaningilo bang si ditum kuintum atiman mon ditum keduan tumbang ke kipu kantung no gelek pisto kolong si tu puti pure angdeng sorkar dum pamathanan lok pen kiwantia phana platform kiri asil bang solong bang ke ditum kuingran lo XUP the Breakfast Society KNL KPMT UPLA to bang bang se ajak thik hans ke klemi phaning ka hangro pen Karbia khai akemang Article 244A kichun cherek pen puthot kapachon thekji phansi isi kachingrom achatai vanlo nonamat CCU pen ke election kapathu dunjia phan akemang avilang kachesong jongsi nang ingtang thupiklo pulote komane isi bakasong pen ke parjab dunjia phan matha ponang kokpusi KLNLF kongchun bang thong teron pen ningje pon rat itung chingum pek pen kalima chingum pek ulut achakon thi ulut de komane itu mendit amri tumhan hey sentiment ke tumhan laudi sentiment ke tumhan hey kaching hona tumhan ha komane itu ingwai pen pajak dun nangkok ji ulut pajak dun nangkok hala soke lake convention akhisi tata ase chingum ya rasu hoto la sokor bage hoso por lo hoto jaka samri ta hailo jaka samri pada nangkok hailo STC amri pada nangkok hailo APSLC amri pada nangkok hailo sigurnya la filbuti si umbrella organization mandel kote mandate leadership party atunduan tumatane pada ajak dingklui pen karbiatum Article 244A ke hangbom kichun cherek laki anutinta ke hang ahemso kachibi repen jakong kache thakang thek nangke thek longlok a joksi sorkar atum nang phere thek theder lopusi Robindra Rongpi ningje CCU pudum seng mama baik mahai aham pang song to bha itu si ketangrung je fa nol itu mana ahemso dorak la ahemso dorak ker ke jepang le la si itu long kami si long si bonai United to technology isiaman karma mangangi la sobazi itu laso ke pangrung ipon isu itu misiwe tabe pia pada tu hangjam bangke asi SDC tak keha kaskom tak keha amat aja kong mangke kaja amat si jakong cetade lo government tu mana firere itu lagi siamun itu baca tahunde lagi ini itu baca tahunde udah lagi nani non hempreka anturan klaim pupo haru ini pen government tu itu mah respon itu mah kado cini no pen itu cini pameka Prabjin pen karbia khaitum chingrum serak rei pulote ningkan pharo le hangta chunun elupusi Robindra Rongpi ahin pen pherangke amailong ningje pon News report Roshan Hanse Karbiang Long live West Karbiang Long anat ke Congress nang ingtang bomlo lapen ongdung BJP asong jatum Congress anathu kewang je phansi rekrok tok taklo pusi Congress kachingrum amailong West Karbiang Long District Congress Committee amaipu sarthe kramsa ningje Kewangji MLA election apartment Ratchari asongatum do de sangse jakong kache pheranghot sangkur aradatum lapu thogdontoy halapu thogdontoy asonse nangmanlo pinike BJP along laan penapke Congress along laan pu munit kache sansera do bomno lasonsi kedamtang phaikoni ni phai kre isiarni West Karbiang Long District Amreng constituency kapado tokhadi pathuak lamalong Congress kachingrum amaipi padopon Amreng constituency along Congress aphan ko anse ningkache thedo mapu Baring Elis NTP pen kachilang jiaphan kapadopon bangso amailong non ke bangji MLA election hot koson se kachapa haipen puthot Congress kachari thulongji mapu thaksi mayalong chethanchumumpon West Karbiang Long District Congress amaipu sarthe kramsa Baring Singteron Baring Elis NTP Sanjeev Teron Youth Congress Mondol Congress Mohila Congress atum pendanglok Penangan Congress asongjatum kachedodun bangso amailong don pharo isi sose kapre rachari asongpen Congress along chingbe donsi Congress are pak pangtangdunno
West Karbi Anglong District Congress amai phu sarthe kramsa kaninja tengki West Karbi Anglong anatke aphiong Congress na intang ongno lapen ongdung BJP asongjatum Congress anathu kibangja phansi nangchingki nangche thanbomno athi election hot BJP atum kachi chakalam the ki papleng predata joinesi penang anatum ningkang samsepen Congress along kibangja phansi rirok raklo anparta CM arideng alongsi jakongdo anta kachi khangla bajok EM MAC atumta methang constituency along kaching thura sai ki claim japan katikok dokok lopuse mai program sa sanghok ningje বর্তমান আমার যেটো স্থিতিটো খুব ভাল হৈ আছে এটা বর্তমান আৰু দিনে দিনে আমাৰ স্থিতিবিলাক মজবুত হৈ আছে আমাৰ কংগ্ৰেছৰ ওয়েস্ট কাৰ্বি আংলঙত স্থিতিবিলাক এতিয়া ভাল হৈ আছে দিনে দিনে আমাৰ কংগ্ৰেছ মজবুত হৈ আছে আৰু বিজেপি ককলে এটা আমাক যোগাযোগ কৰি আছে বিজেপি মানে কি যোগাযোগ কৰিছে লিডাৰ বিলাক এতিয়া যোগদান কৰাৰ কাৰণে ইচ্ছা প্ৰকাশ কৰি আছে ইয়াৰ মূলত কাৰণ কি হ'ব পাৰে কি কাৰণ কি হৈছে কিয়তে কাৰণ ৰাজ্যৰ কাৰণে একো যিটো মানে ইলেকশ্যনৰ আগত কথা দিছিলে যিটো ওয়াৰ্ড দিছিলে কিয়তে সেইটোমতে ৰাজ্যৰ কাৰণে এতিয়া কৰিব পৰা নাই আৰু এটা কথা যে কাৰণ গোটেই এতিয়া কাৰ্বি আংলং যিটো অটোনমাস কাউন্সিলতে গোটেই মানে বস্তু মানে চেন্ট্ৰেলাইজ হৈ আছে বৰ্তমান অকল খেৰনি বেন মহন্তেৰন কাৰ্বি আংলং লাইভ Pirthe adang COVID-19 ake sokang dang kaphere mimi ason thotsi thengpi thengprang kerot kang hu kachibit me pinajok ingnam rai ko masai khiatum ko anma ke rai ki pinangji pipon thek thedetlo halapu hamren along judicial court one dead pen thengpi kang hu amen pen kechengsi hamren district jail ke damnang ajo pherlo ke ton ke lang ponalong ke damtang penangan agari lapen kerot kang hu abang photo ma phanta nep ingnang si kang sai pado ponlo Sitame thengpi kerot kanghu Meghalaya hen ke pon kachibit me pinajok Hamren Protection Ranger Sikari inghipen Jalensi Phaikoni ni phai ke pajo Kheroni Southern Range kaparlo Tumeng lang solong ke plaktang Troxike prapho Humni bolero pick up pen ihum mini truck agari along ke thapon sekahut nepdun cheklo Lasohot banghini thengpi akang ho to maphanta nep ingnang si aron atengpen insai si Hamren District Jela longan paliponno Judicial Court Hamren long below pupen thengpi kanghu amen pen jela long ke thap cheng lopusi Protection Ranger Sikari inghipen pherangke athengnu pachini custody no abala thick detection area bange tumeng langso sabola dinara lang roi pardet on the way to Mulabek otawe nelo munit bahini neblong lo driver pen hempu driver bange Ramu Chetri bulo ambala la thengpi hempu bange kiba Sanjoy inti bulo ahemge Ramu Chetri ahemge durbin tila ampare Sanjoy inti ahemge dak motha apo to mangya dak chomang nu haji jodam da mathengpi phanta safety farok chok da par safety lo thengpi gala hai kibalo kidela have awal lai lo Kenep donlong chek bangso athengpi government royalty ateng pulote suri phokep doji Jong Sikula dalong Jordan pulote kado kabe lak isian bak longdam jiputa Protection Ranger Sikari inghi pachini ponse thengpi kerot kang hukapa we deja phanke hawar arat kamatha kachela kenang sot lapen COVID-19 ake sokang dangpen kacherepen kachepa jok ason thotsi eprang thengpi thengprang kapana hokpen lang temon ki mikapa we deji anparta arni ki soke phojok lojja phan thengpi thengprang kapang jok kenang sot pusi kachoning reparo pon Hamren pen Daniel inghi Karbi Anglong live Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atumpen kaningje pon 6 schedule arloke panchayati raj ke nangloto nepu kaningje pon alama bangke non Karbi Anglong arlo along panchayati raj nanglo chokse gram panchayat asar panchayat maphan anta pek pontanglo Bangso Pathak All Party Hills Leaders Conference ahimpen kedamtang phaikoni ni phai kri isiarni APHLC Maipu Methang Ahemalong Pherangke Amai Padopon Bangso Pherangke Amailong APHLC Amaipu JI Katharpen Kaningje Ponatenki Jongsi Jila Parishad Jongsi Nangdo Koklo Pulote Autonomy Pua Banke Avidetu Lasi Non ke Pekon Panchayat Asar Panch Do Anta Inthanpon Etangji Lapen Panchayat Abanke Nangbi Bedetangji Pusi Pherangke Amailong Ningje Pon Nangbi Ronglote Jila Parishad Nangdo Ronglote hala autonomous po bangge hedi ilitum avelo lage autonomy po bangga avelo lage hala ke general non na sarpanch pulote lage kon panchayat allo pensi doji
পঞ্চায়েত আতুংকে আর্নিসিয়া তা পুলো নেতুংকে ক্লেম লতে ইলেকশন পেটুলতে voter list selam la ten itu general allo pen selam di pul hala tu pu at le ai pu nang kok la athima allo long si do kok ke la ke itu silam ri poli ke pudun me ke pudun barat me ka hilo la si non ni litu pthiek pen dam tu po anu ka prek paning kia na non ni litu ki pu bang ke la panchayat ke sarpanch ka appoint anta cancel at nang ji la pen ke panchayat ke dak bi bedat nang ji 6 schedule along realong ke panchayat bilong lepusi Indian constitution lapen 6 schedule along lapen Assam Panchayat Act Pharo Pressure Kebra thi along skan jongpono Indian constitution along pen langdam lote nangtum methang amen anong athang ateng pen le chibinoi pusi jongpon daklo alang ilong si poisan da le lu adia under article 280 pusi UPDS tum pudun adlo 280 pulate panchayat afan lake la sinon ke alang litum joy ke lo ke claim ji hala government tum bangke 6 schedule ka piviria phan bange joy tu ke la lang litum bangke bang poisa nang lo po under article 280 hala jila porishad de district council autonomous kali halage district council pona district autonomous district council pugali hadak sidam etpo anke jongsi autonomous district council kali 6 schedule pen kali pulote hadake general katu veta do po hadake bengali ta do po bihari ta do nepali ta marwari jat ta do po hadaka jongsi 6 schedule pen kali pulote lake aja rakha tonta dopo lake bengali bihari pendanglo lapen general kasatum anta dopo puta pherangke amailong ningje pontu news report Roshan Hanse Karbenglong live Minister Dr. Himanta Biswa Sarma 6 schedule along re arlo longle alam kaninje puthak KSC Hamran district atum ningkang samse chepaklang ponsi dongkamukamalong armu kachi jengpen Dr. Himanta Biswa Sarma aphan kapinram lapen ame phi ke kai padopon Kedamtang Phaikoni Nifai Trok Arni Udalguri district along Maikapado Hot Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahinpen 6 schedule along re arlo inglong asopen akaprek akhayadumta longle namlonglo lapen chojorlong lopu kaningje puthak KSC Hamran district committee atum ningkang samse chepaklang ponsi Kedamtang Phaikoni Nifai Kre Istiarni dongkamukamalong kachisong padopon KSC Hamran district Amaipu Ramsing Tokbi Bidisar Samson Ingti Lapen Kongchun Bang Sar Imbiatumpen Kejalin Bangso Kachesong Asayalong Armuka Chijeng Paduponsi Circle Asay Hemathing Nolong Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Ame Phisitami Kaipon Lapen Kapinram Padupon Kachesong Ahot KSC Asomjatum Kaningja Tenke 6 schedule along Rearlo Inglong Asopen Akaprek Akhayadumta Longle Namlong Lapen Jorlongpu Himanta Biswa Sarma Kaningjalong Nitum Mantuneta Chekroidon Thekthi Lapuson Asailangno Inglong Asodumaphan Nangki claim ke Nitum KSC Asongpen Hedung Akachesong Padopon Bomji Anparta Laso Puthak Karbenglong Autonomous Council CM Tulitom Ronghang Aphantame Pinpur Aloki Pidamji Aphansi Jesek Bom Lopusi Pachini Pon কেইদিন মানৰ আগত মাননীয় ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই বিটিএডিৰ এখন নিৰ্বাচনী সভাত তেখেতে 6 schedule ওপৰত যেটো বিৰূপ মন্তব্য প্ৰকাশ কৰিছে ক্ষেত্ৰৰ ওপৰত আমি ধিক্কাৰ দিছো আৰু যদি আমি কৈছো তেখেতে যেটো বক্তব্য তাত প্ৰদান কৰিছিল হেতু আনকনষ্টিটিউচন এটা অসাংবিধানিক গতিকে আমি কৈছো যাতে এনেকা ধৰণৰ বক্তব্য এনে ধৰণৰ বাক্য এনে ধৰণৰ শব্দ যাতে অনগত দিনত ব্যৱহাৰ নকৰে বা নকয় কাৰণ 6 schedule তেখেতে কৈছিল যে 6 schedule এৰিয়াত বলে নন ট্ৰাইবেল মানুহে তাত মাটি কিনিব পাৰে মাটি বিক্ৰীও কৰিব পাৰে আৰু লগতে যেতিয়া তেখেতে এখন লগতে কৈছে যে 15 দিনৰ ভিতৰত মাটি পট্টা বলে ইস্যু কৰি দিব লাগে গতিকে হেতু অত্যন্ত দুখৰ বিষয় আৰু এটো অসাংবিধানিক বুলি আমি বক্তব্য আমি পূৰণ কৰিছো Satgam Pen Wikibe Karbenglong live Tangte pinia Adap Abirta ke lopon sekang toniklo domethak me kardom